Alhamdulillah, Audia kita bersama di segmen industri kreatif dan ini merupakan satu wawancara yang cukup dinanti-nantikan juga untuk kami berdua kerana kita ingin mengetahui apa antara produk tempatan yang akan diketengahkan dengan seorang narasumber yang kita bawa ke studio Jubli Emas ni. Betul. Di mana kita akan mengetahui antara produk yang dikeluarkan dan yang pasti sumber ataupun bahan-bahan yang digunakan dalam menghasilkan produk beliau ini adalah sumber yang cukup selamat. Betul sekali. Jadi terus saya kami perkenalkan personaliti dalam segmen industri kreatif untuk hari ini, Puan Adeline Vivian binti Yusof. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa khabar? Bagus ya. Bagus ya. Ya, apa kabar? Jadi Sehat juga. Sebelum ini Ramiza juga berkesempatan sudah membuat tinjauan antara usaha yang dilakukan oleh Vivian. Betul sekali Serena, dan pendekatan itu lebih kepada pembuatan cara-cara pembuatan lotion ataupun pelembap kulit yang diperbuat daripada susu ibu. Dan itu sangat menarik sekali sebetulnya. Namun di waktu ini, wawancara yang kita ingin ketengahkan ini, kita ingin mengetahui lebih lanjut lagi mengenai dengan Puan Adeline ini sebetulnya ya Sarinah ya. Jadi apa kata kita tanyakan saja kepada Puan Adeline, mungkin dapat bercerita sedikit ni mengenai dengan latar belakang Puan. Silakan. Okey ya, saya Adeline berumur 33 tahun. Sebelum ini saya sebagai juru makmal technician. Ya, jadi dari sana saya mendapatkan idea dan minat untuk membuat creativity inilah. Jadi produk kecantikan dan juga kesihatan itu yang mencetus minat berinspirasi daripada bidang tugas yang sememangnya dilakukan sebagai seorang juru teknik makmal dan mungkin juga selain daripada itu, apa lagi antara hal yang memberikan Vivian inspirasi untuk menghasilkan produk-produk kecantikan dan kesihatan ini? Okey, sebelum ini saya sendiri mempunyai masalah kulit daripada sememangnya jerawat, breakouts so dari sana saya mendapat inspirasi macam mana dari bahan apa natural yang dapat membantu, bukan saja dari segi chemical ataupun synthetic chemical macam tu. Jadi saya membuat the first ingredient yang saya hasilkan ialah dari charcoal, black charcoal arang dan juga turmeric. Kunyit sebab dari turmeric sendiri mendapatkan ekstrak ataupun properties yang anti-inflammatory yang dapat mengurangkan keredangan sakit jerawat dan yang selainnya dan breakouts dan bamboo charcoal ialah untuk sesuatu yang dapat pulls out macam kekotoran dari muka, pori-pori, macam tu. Jadi produk pertama ialah sabun dan pencuci muka dan serum muka. Serum muka pun ada oil serum. Jadi oil serum itu adakah juga daripada minyak kunyit. Minyak kunyit. Saya membuat minyak kunyit, lepas tu menghasilkannya menjadi serum. Dan selepas itu banyak lagi research yang lain saya perlakukan lah. Mungkin dapat terus diceritakan antara lain apa? Untuk membuat research bukan suatu yang senang, bukan mengambil sekejap seminggu ataupun sebulan bertahun-tahun. Saya menghasilkan turmeric dan charcoal itu pun dalam masa setahun macam tu. Untuk mempelajari, mencari ingredients, memformulasi. Sememangnya memang saya yang coba dululah sebab saya mempunyai masalah kulit kan. Sebab saya coba produk yang di luar seperti
beberapa produk yang dan brand lain lah. Jadi mungkin immune sudah skin saya punya kulit. Jadi coba try yang natural, secara organic alami, punya. organic. So after trying in like, I think it's just like taking within a week, all my acne dan breakouts berkurang. Ya, kesakitan. Sebab saya punya acne ialah yang hormonal acne, yang besar-besar. Tapi untuk membuat research, pengkajian itu memang atau lebih dari agak lama. So, termasuk yang semuanya lah. Jadi bermula daripada pengeluaran produk face wash, pencuci, pembasuh muka, pencuci muka, serum. dan serum. Seterusnya lebih lagi sebab kalau kita sendiri sudah macam selesa dengan satu produk kan, kalau diri saya suka mencabar ke produk lain lagi, venture ingredients lain lagi. Saya mudah boring untuk satu ingredients dan produk Lebih-lebih lagi ada kepakaran dalam bidang Adelian sendiri kan, selaku sebagai alchemist Dan kalau dapat ditanyakan juga, dari sendiri yang membuat ataupun menghasilkan barang tersebut sehingga terinspirasi untuk mengeluarkan produk tersebut kepada orang ramai, diperdagangkan. Mungkin itu inspirasinya datang dari mana? Mungkin ada orang sedikit-sedikit arah keluarga dulu, lepas itu baru semakin besar. Mula-mula sebab dari banyak kawan kan, so jadi orang cakap boleh try dulu bagi sampel itu ini. Lepas tu kalau dengan feedback mereka dan selebihnya, baru saya mempunyai inspirasi atau confident untuk menjual. Bermula dari sabun dan itu serum. Tapi itulah apabila orang bertanyakan testimoni, selalunya kalau orang akan membeli produk ini melihat testimoni ini nyata, testimoninya merupakan orang sendiri. Jadi mereka melihat perkembangan dan perbaikan acne yang dialami sebelum ini. Saya percaya selain daripada produk yang dinyatakan tadi, maka lahirlah lagi produk-produk lain di hadapan Evelyn juga. Ada menampilkan beberapa paparan produk ni, kita dapat diceritakan ni. Ini adalah sebahagian bahan-bahan seperti shea butter dan beeswax dan juga minyak-minyak yang natural seperti sunflower seeds oil dan juga sweet almond oil dan semua minyak ini bukan bersama dengan grade dengan minyak masak satu jenis seperti carrier oil. Carrier oil ialah satu minyak yang khusus untuk skin, tidak difilter dan mendapat nutrients dan segala vitamins. Ini pati barangkali, pati minyak macam tu. Dan ini adalah shea butter, original butter. Biasanya kami gunakan untuk bermacam-macam. Saya gunakan untuk bermacam-macam untuk memproduce hingga dapat memproduce seperti lipstick. Dari bahan-bahan tersebut dapat menciptakan satu produk yang orang memang dapat ketahui kesahihannya, keselamatannya untuk digunakannya. Seperti lipstick dan mungkin itu ada castor balm. Castor balm juga, sebagian daripada beeswax ke castor balm dan menggunakan castor balm kebanyakannya menggunakan castor oil. Jadi kalau dapat ditanyakan ni Sarinah antara produk-produk sebegini, adakah ia didapati di negara kita ni sendiri ataupun perlu dengan penyemakan yang lebih rapi lagi untuk orang membeli daripada luar, bagaimana? So biasanya ada yang dari supplier, ada yang dari
penghasilan kami sendiri, macam mungkin dari biji-bijian dan sendirilah. plants ya. So kami yang menghasilkan sendirilah. Jadi setelah beberapa tahun berjalan, bukan hanya Adeline bergerak secara sendiri ya, ada barangkali rakan-rakan ataupun komuniti yang sama minat turut membantu Adeline. Bagaimana? Ya, betul ya. Ya, semua ini berkaitan dengan community dan juga collaborator. Yang ya banyak rakan-rakan juga. Banyak ya. Ya. Sebab kalau yang berkaitan. Kalau dilihat daripada penghasilan produk kita cukup Agak kagum banyak. ya. Dari sejak tahun bila ni mengusahakan? Dari sejak tahun dari segi research sendiri 2015. Desember 2015. Menghampiri 1 dekad, 10 tahun. Agak lama sudah. Jadi boleh kita dikatakan cukup matang jugalah Fasa ya. COVID pun juga dilalui. Kita percaya ada cabaran-cabaran ketika menghasilkan setiap produk, umpamanya ada lipstick ataupun pewarna bibir, seterusnya ada castle balm, ada juga menyediakan candle ya. Ada ya. Candle. Apa lagi? Candle, face serum. Yang ini ialah wax sachet, biasanya untuk pengharum gift dan pengharum almari, rak kasut. Okey. Jadi di sepanjang pembuatan produk-produk ini mungkin cabarannya ada berbeza-beza dari segi masa, dari segi mendapatkan produk tersebut. Bagaimana Adeline? Ya. Dari segi cabaran dan hardship memang part of itu sudahlah ya. Dari segi menghasilkan satu formulasi yang benar dan yang betul. Lepas tu mendapatkan raw material, saya bukan juga sesenang mungkin lah ya. Dan juga supplier yang tertentu sebab seperti mana saya sudah dalam 10 tahun kan, jadi mengetahui tentang supplier yang betul sudah dikenal pasti siapa pembekal-pembekal yang sebenarnya bukan hanya dipercayai tetapi membekalkan bahan yang berkualiti betul. Yang berkualiti dan mengambil masa juga untuk formulasi bukan sekejap. Saya percaya. Jadi orang selalunya kita ni apabila melihat produk-produk kecantikan seperti kosmetik dan produk kesihatan lab tested. Sekarang kita ni sendiri secara langsung bersama dengan pengkajinya sendiri penganalisa produk tersebut sendiri dan saya percaya sebelum barangan ini dipublish ataupun dikeluarkan ia turut melalui beberapa proses pengesahan dan kebenaran daripada agensi-agensi tertentu seperti Kementerian Kesihatan, bahagian Jabatan Saintifik Kementerian Kesihatan dan seumpamanya. Dapat ceritakan dari segi proses, adakah ia mudah ataupun bagaimana? Untuk memproses penghantaran ke sana, memang diklarifikasi lah dengan produk tertentu. Lepas tu menghantar sampel, terkadang ingredients yang di dalam bukan sama seperti yang mereka tertera di dalam tetapi ianya sama jadi kami harus ambil lagi, lepas tu hantar lagi. Jadi itu adalah sebahagian proses, jadi ia mengambil 2 minggu ke sebulan lah. Takluk kepada query lah ataupun penambahbaikan yang diperlukan daripada jabatan berkenaan lah. Betul sekali. Dari segi keselamatan untuk petani selaku pemakai ini juga amat penting kan. Dan kalau dapat ditanyakan kepada Adeline ni mengenai dengan produk-produk yang dapat kita ni saksikan di hadapan ini Serinah mungkin sebagai seorang pengusaha apa antaranya orang produk yang diminati orang-orang petani di negara Brunei ini khususnya? Mendapat sambutan. Bagaimana? Actually banyak dari buat pada masa ini yang paling banyak ialah macam seperti magnesium selepas tu moisturizer, sebab yang saya fahamkan banyak skin yang sangat-sangat masalah kulit dari bayi, anak kecil dan juga adult sendiri, yang dewasa seperti eczema dan psoriasis. Betul. Selepas tu
kebanyakannya macam masalah kulit dan castor balm dan juga magnesium lah. Ya, untuk macam satu, sebab magnesium ialah macam seperti satu suplemen. Ya, untuk dari kulit. Ya, seperti macam magnesium yang kita ambil dari suplemen. Kalau yang ini macam mana? Ini adalah dari skin, spray saja. Hanya dioles ke hanya kulit, dioles ke kulit. Kegunaan magnesium ini ia boleh membantu dari segi apa? Adakah mereka yang mempunyai masalah seperti kurang vitamin D ke atau macam mana? Orang yang aktif ke? Ya, selebihnya sebenarnya dari segi kalau selalu mendapatkan kram, ya, dan selepas itu ya kekurangan deficiency vitamins juga lah. Cramps dan kurang tidur. Ya, sebetulnya siapa yang selalu minum kopi, dia boleh kekurangan magnesium juga. Ya. Boleh barangkali kita lihat, perlihatkan produk magnesium tersebut. Magnesium. Ini, yang itu ini, dia. yang lepas itu di spray agak saja. mudah dan Di dioleskan. tangan, Saya percaya selain yang produk seperti spray magnesium oil ini, ada lagi yang berkaitan dengan magnesium kan? seperti magnesium balm dan body lotion. Ya. Dan itu kegunaannya memang sama juga untuk dioleskan di bahagian tubuh dioleskan, badan. tetapi kalau seperti ini dia bagus untuk krem, sebab dia cepat absorb. Ya, kalau balm ya bagus untuk seseorang yang mempunyai sensitive skin yang tidak sesuai untuk magnesium oil spray yang dioleskan ini. Kerana kefahaman selaku pengguna bagi setiap produk-produk ini penting. Betul. Macam seperti produk yang dikeluarkan magnesium oil ini ia berbentuk liquid ataupun cecair yang hanya perlu dioleskan di tempat-tempat tertentu seperti sendi-sendi ataupun di tapak kaki. Betul sekali. Bukannya ia seperti setting spray atau perlu faham. Bukan. Jadi selalunya apa antara produk-produk sebab itu dipentingkan ni terangkan. Apa antara produk yang selalunya disalah ertikan oleh pengguna ataupun pembeli yang menyebabkan kurang keberkesanan produk tersebut? Betul. Ya, biasanya di mana ya digunakan lah seperti kalau yang seperti ini bukan untuk muka. Itulah kan. Jadi bagus untuk badan dan juga sendi-sendi dan khusus untuk badan lah. Dan biasanya di tempat label sendiri memang dapat dilihat sudah jikalau ianya untuk berkesan untuk muka ataupun untuk badan saja. Terutama sekali untuk anak kecil kan agak berbahaya jika kalau tidak mengetahui bagaimana penggunaannya. Dan mungkin untuk akhirnya untuk akhirnya sebetulnya kita ada masa dalam 3 minit ini. What is your future plan? Apa future plan Adeline untuk masa ke depannya bagi perusahaan ini? Untuk future plan berharap dapat kolaborasi dengan yang agensi berpatutan di Brunei, bukan saja di Brunei tetapi di negara lain juga. Ya, sebab saya sendiri bukan research memang sendiri, tetapi ia juga tukar idea, fikiran dengan kemis-kemis yang lain, dan mengetahui seperti mungkin ada di negara sendiri, tapi tidak mempunyai di negara luar. Ada di negara luar, tetapi tidak mempunyai di negara sendiri. Jadi begitulah inovasi berterusan lah. Ingin mencabar dari sini juga ni kan, terutamanya dari segi bahan-bahan. Kita percaya pakar kemis di negara kita ni bukan yang dari segi teori tetapi dari segi praktikal bukan tidak ramai tetapi agak terhad. Mungkinkah di masa akan datang membuka ruang kepada individu yang berminat untuk mengeluarkan produk sendiri melalui Adeline sendiri mungkin boleh saja kan? Baik. Apapun semoga terus maju jaya. Saya percaya bagi produk-produk Adeline ini ada penggemar-penggemarnya dan sudah ada pengikut-pengikutnya dan insya-Allah akan semakin bertambah setelah menyaksikan Rampai Pagi ini.
InsyaAllah. Jadi kita berbesar hati untuk Adeline untuk berada di sini mengongsikan mengenai dengan produk ini bersama dengan penonton di luar sana. Jadi untuk itu terima kasih dan hingga kita jumpa lagi. Ya, okey. Jumpa lagi.